Kawasan Jalan Pasar Lama Laut, Banjarmasin Tengah, nang sebelumnya ditertibkan petugas Satpol PP wan Dinas Perhubungan Banjarmasin gasan memberikan kenyamanan bagi pengendara, wayah ini kembali dipenuhi pedagang nang bajualan di bahu jalan, sehingga kondisi ini mengakibatkan kembali terjadinya kemacetan di kawasan tersebut. Kawasan Jalan Pasar Lama Laut, Banjarmasin Tengah, nang sebelumnya ditertibkan petugas Satpol PP wan Dinas Perhubungan Banjarmasin gasan memberikan kenyamanan bagi pengendara, wayahini kembali dipenuhi pedagang nang bajualan di bahu jalan. Kondisi ini mengakibatkan kembali terjadinya kemacetan di kawasan tersebut. Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin, Slamet Begjo, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis 30 Januari 2025 menyatakan kesulitan membenahi wan menata kawasan tersebut untuk kembali difungsikan sebagai jalan umum dikarenakan sebagian pengendara nang melintas selajur bebelanja wan kada turun matan kendaraan. Saya kira melihatnya memang jangan hari ini, melihatnya jangan hari ini. Kita memang harus berkaca bahari itu Pasar Lipuat seperti apa sih, wadah parkirnya itu yang kada, sehingga memang tidak bisa disalahkan masyarakat sepenuhnya kok tidak tertib, karena memang wadah parkirnya tidak cukup. Sehingga ketika ada kegiatan penertiban, ya sementara waktu, ya sementara waktu. Kita akui memang fasilitas parkir di situ tidak memadai, sehingga memang petugas di lapangan tidak menjamin sepenuhnya mereka itu akan patuh karena memang keterbatasan lahan parkir. Yang kedua, dengan parkir itu harus bayar, masyarakat ini kayaknya ya mau membebaskan gimana untuk tidak parkir, akhirnya drive thru. Ya, masih ada di kendaraannya, bertransaksi, ya, menukar, tapi masih di atas kendaraan. Jadi memang sebagai petugas ya tidak boleh jera. Nah, jadi masyarakat tetap harus kita lakukan pengawasan di jalan, tetapi memang pelibatan dengan beberapa teman-teman yang di lapangan, Pol PP, bahkan dari kepolisian. Ini yang karena awal tahun mungkin nanti sudah running, mungkin kita jaga lagi di Pasar Lama, mengingatkan dan mengingatkan kepada masyarakat. Tapi sambil jalan juga solusinya tadi. Slamet Begjo menyatakan minimnya lahan parkir di kawasan Pasar Lama menjadi salah satu permasalahan lantaran pengendara berbelanja langsung berdekatan dengan toko atau wadah bajualan pedagang.